Take the stage, Lord, and have your ways. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, please take the glory. I'm satisfied to see you glorified. Oh, take the stage, Lord, and have your ways. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, please take the glory. I'm satisfied to see you glorified. You're all I need. You're all I need. Jesus, your grace is enough. El Shaddai, there is none like you. Holy One, you are my enemy. You're all I need. You're all I need. Jesus, your grace is enough. El Shaddai, there is none like you. Holy One, 'cause you are my everything. Hallelujah, Jesus. Ko le do ta ta pe ke kui fo nga he fa ko ni e fa ta lo to fa ta pu ai ngoi anga pa me Bible study e po ko ni ke ta lo to e klele o ma fa fita e ba ma fa ma lo ke wa fa ma ni na fiona e fa ko lo ko ni e o fa fita o ma la ma le ke te ko e mana vai mo u ko ke fa ki ke te ma to ke mau au sia mai a whaka koloa koe ni. Eki amana ki ene eki ke kamata ai praise and worship. A hiwa whawhetai ke te koe a tala roto mo ui eki. Amana eki ke vahe a hota mai o eki i ho wholofola. Ke a ko i mo waloki a ke i mau ngahi mo ui eki. O kumau loto ke te koe e whiawhka ni. Hi whewhola o maria mau o ni. O ta taki ki mau tolu. Pake whatapui ai mea konoko toa pe eki ke hua whae fiona. Eki koe halelei eki kuke teu eki mau foa. Koe halelei eki kuke osi ma teu e whiawhko ni ke inasi ai aho whanau. Aho si asi eki e whiawhko ni. Tukpe mua ia eki hoko ia eki ko kapasa ke maungai mo ita ta eki. O ko loto ka te koe eki e whiawhko ni. Ke halangi mo nau mo ngea e whiawhko ni. Tukpe mua eki whakafoki pia eki whakateu ngak pia a Fiona. He kuke tau ko eki mo kololia. Kuke tau ko me nau ia e mo ui ko ni. E wawhasi su ko mawhaifa mo ui. Amen. Hallelujah. God is good. And all the time. Amen. Hallelujah. Ko whawheta i he whinga male ko ni. Ke tali toko taha ko toa pe kai ki mui ia. Ko tuko tau whakapaspasta i tali whia. Ai lau Maria ai otua. O ku iho tau loto ngā i he whiawhi ko ni. Amen. Tata e toko taha ta whaaki i tala anke te ia. Ko whia. Ko sioka koe i he whiawhi ko ni. Ke tau inasi ko toa. Ai lelei a eiki i he whiawhi ko ni. Amen. Tai tarek mo tolo ku mau mea mai i he. Ope i he whiawhi ko ni. No whama au pe i he Facebook, ke tau whewaiwai aki pa te tau inas kotoa pe i he lelea o tua kone teu ma ke tau tolu e whiawhko ni. Ki kau te whaloloa, kore toko taha kotoa pe ke tuange si o nofo anga, me ake ki olunga ko taimene tau, whakawhetai ki he eike men.
te mau hiva te hiva ko ni o te ke tu mau yo no whanga tau ki whetongi si I wheo tau no whanga he whiaf ko ni lue halo whawhilo aki ke toko taha ko tau pe I he whale o tua tali talia ki hono loto lotonga hallelujah. O kuia ya fie lo tonga o tua hiva hallelujah amen. O kuia ya fie lo tonga o tua hiva hallelujah amen. O kuia ya fie lo tonga o tua hiva hallelujah amen. O kuia ya fie lo tonga o tua hiva hallelujah amen. Bemo che fie, Ieki. Bemo che fie, Hallelujah. O kuia ya fie, lo tonga tua, Iva, Hallelujah, Amen. O kuia ya fie, lo tonga tua, Iva, Hallelujah, Amen. Bemo che fie. Hallelujah, amen. Koya ko tui, koy ngahi tui la, koya ko eki, koy ngahi eki, koya ko sisu. Koya ko tui, koy ngahi tui, koya ko eki, koy ngahi eki, koya ko sisu. Koya ko tui, o kuia ya fie lo tonga o tua, Iva hallelujah amen. O kuia ya fie lo tonga o tua, Iva hallelujah amen. Bemo che fie, Ieki. Bemo che fie, Hallelujah, amen. Quando kita faka pas-pasi, kami toho no faka I fiafi ko ni hallelujah. Quando kita tako to peke mo me ai foi fiafi ko ni. E fai o male ko ni te tuat pek lo to fale. Ha foi toko taha peke ne tala hallelujah eki. Tau mita no pe he fiafi ko ni. Ko he une can't wait dia ke ne tala hallelujah eki he fiafi ko ni. Frata tu loto fale, ha foi to taha pe ke ne vai hallelujah eki e faf ko ni pa to hoko. Kalau kita faka pas-pasi ke tamai ko ni, e faf ko ni, vai hallelujah eki. Whawheta I eki. Amen. Ko tui mahalo ko fo whainga maria pe mo. Ke tui mui muan. Pea, ko tui ko tahe ko tope ki whare. O ko ke os ilo I pe koe ngawe ki whainga te koe. Amen. Ko whamoni pea ko ke whainga. Ko me ana whainga si sumako. Ako hinga ko hoa ki whainga lotu hai. Whawheta I eki. Ko ke taha ko whainga kuinga. Ko ke taha whainga me. Ko no hinga kwa kini. Ki o ki mako e ko si sukalasi. Nea taimi ia e kumo ui. Nea taimi koe na kumo ui e ke eki. Nei pe taimi, nei whai pe whakaholo mui. Nei whai pe manga ki mui. Tako taimi koe ni, whapapau lewa. Ai laka, o kute laka ki eiki ko si Jesu. Amen. Ko tui koe ke whao ue ka taha. Ko tui ko taha ko tō pe si si. Koe o si ilo e koe pau ke matu tu aho mo ui. Paka kulea pe aho ni. Ko eiki ko si Jesu si me whai mea le rei mako. Whapeta I eiki. Amen.
Whaka paspasik te lele ange ke lele ai otua. E whiafkoni kola ka asa e whiafkoni ke mea mai ki moa. Te teo ai tānake ai ngahi mea ofa ke tau kau pito. E se asi ko ki whaloto lahi pe me te au e whiafkoni. Ko whake ake aho o loto, ko whake whiawhia. O awhio i e eiki, amen. Ko tau loto aki ai taimi o tau whake ke eiki. O te tau te whakukau, we give and we expect something in return. We give and live it for Jesus ki he eiki, ki te hanga tāpua ki tau tolo takta i he whiafkoni. E o tua au mawhawheta i au mawhamalo ke te ko i he whiafkoni. A mana ke tānaki ai ngahi mea ofa eki ko kawito, e ko lot ke te koe sisu. Whai tāpe kina pa ke whalahi eki, ai tāpua ki ka te he nima ko toa pete ne whai ai whaki i he whiafkoni sisu. Toko e ke hoka ngai whakota pe i he whiafkoni, ko tāpua ki a eki ki a toko taha tene whimau a tāpua ka e whiona sisu. E le mai lang langi ko whawhau ke whateu ngak pia e whiona. I wafa sisu whai whamoi. Amen. And only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you. Only you, God. Only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you, only you, only you deserve my praise. Only you, only you, only you, God, only you deserve my praise. Only you, Jesus, only you. Rere ya Jehova. Jesus. Wheta ai ke ka tak whatongai tongai whanonong mau inga koni whawhini. I mo ke tau tokoa kat ke tau hu mo tau whawheta ia tau otoa. Ka tak whatongai o kuai ngahi liriu. I tau polokalama i lelere atu koni. I whaasusinga mai na o katopa. Ai a koe whalaite koe ni. Ke tau lotu hufia i hawhia ngofuluka ki mu ai. Koe taimi ono he whawhi whalaite e whiema o ki ai e kaulitas kotoa pe teens. Koe sias koe e whanau. Koe youth. Me kaulita ko yang atau lo pe ka kai tangata ka kai fefine fe mau ka to ki motolu ki tau training ma ke he ko ia i he kamata he flight ko ni i he ono e fiafi ki he valu e fa flight ia pe hoko ate atona ki i he valu pongpongi ki he taha ho ata a ho tona ki ia pe fe mau na tol ko ni kaulita ko ne fraungo atu i mukata ki te mokau ki ai fu fe mau pito ngai komiti ko ia ai teens po mo youth pe kauritas ko ia i he yang atalo pe mo ka ngau ko tau sa se whanau e fe mau ka to ki motolu i he fafi flight e weekend ke training ma ke ko ia e whakahoko i he fafi flight e weekend ka mata tai miono e fafi ki he valu e fafi flight pa tau whaosa ke tau lotu hufia e po flight tai hafe a hongo fulu pa to hoko te training ko ni i he pongpong ton aki i he taimi valu pongpongi ki he taha ho ata kata ko ki rirusi e taha e hoko atu ki e tau whanongo he fafin ai ko pongpong tau lere ma anga ma hen tau small group pe ke tula hoko pe ia e taimi fitu e fiafi kata ko kuma venga mari fa amo ke fa papau e tau nga small group e report ke ave ko ton fa fikau ka ko fala to lahi ko taki small group fa more more o fa amo ke lere tau nga small group a pongpong ko lot hufia ko ka rita so tau nga ma hen ke lere poto polelu he kai to kamata ya e ke to fa hoko lot hufia ko he poto polelu ko tau lot hufia ko poto site pe e hiva kauritas ko kiririwi he taimini ya ko poto perelu o fa amu ke tuku hatai milahi ke mahino ku lere ta ngai small group fa veta ai ke we wai ngai agu tonga wai ngai group na kore mai o na fa va ke lere na ngai small group ki fe tu ki mama ko na to feinga mai ko ke lo tu fia ko fe lau fa veta ai ke ko ngai to ko re atu ai ko kiririwi ko he tau small group pa mo tau tai mi lo tu fia ke tu ma o pe tau small group he va to perelu ko to pe fa malo ka fa mon no mai fa ka wiki e tau resoni fa feta ai ki mari mangi he fa fini fa feta ai ki ku os mahino pe ni tangu tu mai o kai pelere ho kulupu au ka ku at pe fa tola mau inga ia he kakai
whawheta ke eki e. Ai ka ke lere ta lotu hufia e kaurita se po a pongpongi, ko lotu hufia kaurita ko po tu si tepe. Ua ke ta lotu hufia ko i he po flaite, ka ko hafia ai hongo fulu, i he po flaite ko whaam ke tukuange ai whewhito o prelulu ko toa pe, whakapapau i taki small group o ku lere lerei ho small group i loto hoa taha, o whatatau ke resoni ko ia ku atu he pesi ko ia ai ka taki small group, whapapau o ke a o ki ai, pia ka pau fufu mo kina, kuma whanga maria flaite ki mua he sapate ke lere ho small group. O ku lere ia si hova. Whawheta ke eki e, manaki, ke hao ngai ripoti hoko, o to ki mo ui lere ia ngai lere tau ngai small group, i hono tukuat ke tau focus tahape i auto pore lulu, ke tau ngai small group, ke whakalere lere i wik mau inga pito ho tau kakai, kela koe time pipe ku lere ngai small group ku ilonga hako e tāpua ki e, hao e kakai, ko ori aki pe hao kulupu taki whanau mai, eri aki e kulupu ia. Whawheta ke eki e, koe ngai ahoni ko whalato lahi peke te tau tolu, o kulahi whe moe ki na, o mo oni pe. Ka koe lo e mea e otua, whakamu e mea e otua ka ke sioki ai. Whawheta ke eki e. Ka pau te ke alu ki uta, koe small kupu, ko ku alu ki uta, ko ne small kupu, o ku tuku e mea kotoa ka ai mea e otua. Whawheta ke eki e. O ku hango rihai mea o ki tahi mo tolo pisi ni si, koe whalatolahi peke te tau tolo. Hoko hoka tu koe niu mahu inga pito, he koe te tala ia whalawhala, mahu inga ia si isu o tau whakamu ui, i ngahi lau maari, peke tahe tau ngai values, tau value every soul. Whawheta ke eki, koe whalatolahi peke te tau tolu, tau small group, whamore whakapapau i au pito ke au ke kakai, o ko wakai ke kuanga tau moe, ke au pito ngai aho, nia pak mau inga pito e whalawhala, ke kai e kakai ke malohi e nau mo ui. Kela ka pakati ke reari a ke kakai, ke sio kita koe. Whawheta ke eki, koe hinga nei whakamo ui a ki taua, koe hui koe people koe kakai, alu ke kakai. Whawheta ke eki, koe whi haua peta koe pake toki whaere, wahau fie mau, toi ngai uike. Whawheta ke eki, okulere ia si hova. Whawheta ke eki, koe nā ngoi ripoti, ka tak whawapau, i o tānaki ke kau ton whawhekau koe i tau ngahi campuses, hoko e tāpako me whakoloa, koe ki liriu si i he tau loto hufia, kei te whakawangpong, ka kou whakaam ke mu hau he pōwhalaite. Taha ko tau pe, whawheta ke eki, mo se ngai nganga e ho tau māmani ahon, koe ngai kuanga peni ke tau ofia ka si hova. Whawheta ke eki, o ko whalatolahia, tau te fito, ki he kau litas, whawheta ke eki. Ka kuri aki atu si te pe hau he whalait, o e furi aki e mi ai otua. O ko sanga whamoni taim ko tukutuanga e mi ai otua, o ko e hau e whaingata ano, whainga e mea koe pānga mi koe tāpu. Koe taimi o ke awe otua whikau te kesio e kai, mea mau e aho e ua mau pe lau houa pe. Ko tarat pe whapuripuri ke whanongo ki ai, awe otua ki mua. Whawheta ki ai, tui kai pa kaila, hallelujah. Whawheta ki ai ki, aia koe sapate koe ni, ka tak whatonga yang koe ki riri ui e taha, koe sapate koe ni te tau whoki mai e lotu kompaini. Ai o sapate ko ni mo sapate hoko, sapate ka te tau foki ka to mai lot kompaini. Ko loto pongi e lere no molo pe English campus, pe tau malanga e pongi hi hoko taha. Ko tau malanga e fiafi unu mai ke fa fiafi. Fa veta ke ki sapate ko ni mo sapate hoko. Sapate ko ni mo sapate ka hau hoko mai. Ko tau lot pongi e ti tu la hoko pe pa ngai taim tau ko ki riu si pe mai tau unu mai lot he fa he fiafi. He sapate ko ni mo sapate ka hau. Ka ko ni au mo fafi. Whawheta ke eki. O kurere ia si hova, whawheta ke eki noa, hao mo whawhe sapate, ke tau hoko koe tāpuaki pa mua tau whonua hai ahon. Teu whiri e rauha puri anga, ngau e kakai pa mo tau whonua, mau inga toko taha kotoa pe, tau whakamau inga ia si hova, mo hono mafu, tau mai whakafi, e tau whanongo whataha mo ginau tol ke wholofola o toa, ai e Resmene English Campus, clean out up sa se weekendi, campus urua ki ia. Pea kahiri e tau loto e pōni, ka take kau litas kotoa pe, e whema he tau senior pastor ke tau ki whataha vave pe, hiri pe tau loto ko ia e pōni, kau litas, whamore, hiri pe tau loto ko ia e pōni, tau whataha vave pe mo tau senior pastor. Ako ngai whanongonongo ia, wau tak make whahoko ate e whiafko ni, ka tako lava ki olunga toko taha kotoa pe, e toi whamanatuat, pau tau mia ia te koe, e toki whamanatuat e pe si kua whanongonongo, o tau mia ka koe tāpuaki mo whakakoloa, tau hao ki he whare, koe otua, koe otua lahia, koe otua leleia, otua maoni onia, koe otua mawhia ia, koe otua lahi, koe otua whaitotonia ke rek tau tolu. Ka pau o ke tui, ai otua o tau lotu kai, koe otua maoni oni, pau ki kai koe koloa peke tau worship ka si hova, tala mai koe otua lahia, pau tau moia, whawhetai lahi, hallelujah, hallelujah, hiki ake honi maki olonga, hallelujah, hallelujah. O e whakapiko piko e whare o iotua. Hiki o ni mā ki o lunga pake kala. Whawheta ia Jehova he hoa koe. Hiki ke whakamā
lo ia o tua ko ia. O tua lahia ke te ka. Glory. Hallelujah. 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 Glory. Hallelujah. Oh mama tak fofonga, oh Eloai, oh fotunga, alahi kau aho kelesi, berdoki hina aki, oh behe, aku hau kelotolotanga. Kiko e pete mawiki.
oku ke tau. Iwa tau, oku ke tau. Tuyo ngai tui mo e ke ngai e ki whakawhetai. Sisu, sisu, ko koe ka sisu. Ko tuyo ngai tui mo e ke ngai e ko koe ko sisu. Oh, sisu, sisu, ko koe ko sisu. Tuyo ngai tui mo e ke ngai e ki whakawhetai. Kita la noa nge ke e ki he fiafine. Hallelujah, Jesus. We bless your name, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. O whakao fo whau ho hua whai. O ku makehe ai afiona. O ku tāu pe amo koe o tua whakawhetai. O ku tolonga ta ingata ho amo o wha e si hova. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kurabo shike ramanda rabo shiki la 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 bo. Kurianda rabo shiki la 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 la. Kurianda rabo shiki la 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 ma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oku ke tau, tuyo ngai tui mo e ke ngai e ki oku ke tau. Tau mo koe, tau sisu, oku ke tau. Tuyo ngai tui mo e ke ngai e ki whakawhetai. Oke tui koe o tua tari lotu ia. Oke tui koe o tua whakai ia. Ka pau ki heni he whiawhine ke whie mau mo one tokoni ai eiki. Oke tui koe o tua alo ofa, koe o tua mana ia. He kakangeho ni matau mata uke o lunga he whiawhine. E o tua mafi mafi. Koe aike mauto e alu ki whek mea te koe ai rea e mo ui. Unu mai ho kakai he fiaf koe ni o Jehova. Koe mau fie mau koe. I he huafa o sisu kalaisio nā saleti. Ke mana tokoni pa ke whakawhitau laki ki toko taha ko tope o ku hiki hono ni maki o lunga. Mau vete iho ao ku ngata e poto e tangata. Ku ngata iwi o tangata. Ka mau hanga atu ki a te koe e Jehova. Alo ofa mai pia ke tokoni mai ki o kakai e po koe ni. Ia tuunga whakasino, whakawhamili. Ia tuunga whakapaanga. Pe ko ha tapa pe o e fia mau e o tua. Koe o tua mana koe. Tāpoi kina ho kakai o hange koe tui ho nau loto ki te koe. Kina o tolko to pe i he o pe mau kau whakataha i he fiaf koe. Pe mei fisi ki Australia ki Nusila. Ngai tapa ke he mau inasi he fiaf koe. O ko lotu ki he tāpuaki. Ki he mana a fiona ki he ngahi loto kotoa pe. Pea ke langi ia ho huawha ia kalai sisu ko mau whakamo ui. Amen. Pas ange ki he fiafin. Ki whakama unu mange teens ma mo iu whakama popo mange ki loto heni he fiafini. Mahalo apito kata ki whakilalo. Unu mai teens mo whakama worship team he fiafini. Wharawange pa mo eki ke ne tāpu eki na ki mo tolu. I he whare o Jehova. Whakawhiwhi he whakat ki toko taha kotoa pe. I he efiaf koe ni whakamalo atu e ngahi poupog mo whai ki e tau ngāwe. Hoko koe tāpuaki pa koe lotu i e mea mo e whakatawange. Ke hanga e he o tua mafi o tāpu. Mai e popuak ofa me ngai wheitu ke he o e tau ngāwe.
I he wike kua o sina kui fisi ai, I he whakataha na whakahoko I fisi. Ka whiawhia wakai ki hota ki tau ka wako koi ai fisi. Ka te vito ki a sifa, pia mo mate aki aho. Whawhawha o pito mea kwhai ki hona ki whamiri, ola lelei, pia mo ia ko. Pia kwhai ai whakatua meri, mo amanaki rei ki tisema. Ki nau whoki mai koia I tisema. Pea I kai ke ngata ai, ko e toenga whanau wako tonga koia I fisi. Ko hau e whakakoloa e whiohi, mo e lotu na mau whai ai. Pea mo ngahi whakataha kei ai kuna, pea mo tokoni ai eiki, I ngahi whakataha, pea ko whakamalo atu he poupou mo lotu, ko toa pe whakamalo ki he atokon whaiwhi kau leo leo, pe he ki he kau whaiwhi kau ko toa pe he ki statesmeni I ngahi ngā ue pa mo poupou, ak mo whai, te mai mo poupou ak ofa pe me he tau mission base ko e Okalani, whakafofa, na ki taimi no na wafe mai ai, mau whiohi ngai lau mahari e who'ou, whamoi eiki, pau whai look forward ki he mea e whai e otua I he kahao. Amen? Ameni? Amen. Ukei me toi ngā hotau kāinga, ku kei I ai pe I Nusila, ka ku whakawhiawhia, ai whetona, pau me ngā wela, ko ia ku nau whai, lo tonga kei heni ai whamiri ko ia kipa pau mo uhe, na tonga ngai whoki ko ia Nusila, lo tonga ia ia Viriami, o whalahi mai Viriami ka koe sāpate. Ka ku whima upike ki toi ki waha veange na iaha mea e hoko. Ka ku whakawhiawhia apito tāpua ki ngā ue mo e poupou kwhai he whamiri ko ia, aia o ku shifi ai whamiri ko ia ki pāpea mo uhe, ke kempastolu, ai tau rere atu koe ni ki he tau whou, lolo tonga ko ia, e tonga ngai, I he whakamalu ko ia kipa, ai whamiri ko ia o William pia mo sāpate, pia me Okalani, whakawhiawhia au pito pia mo ngahi amanaki lelei, tau whakatua merie ki he ngahi mea ukau hanga tu ki ai I he kahao. Amen? Pea koe kore atu pia ke kātaki o manatu I ange, koe tau mahina koe ni, ai o si he sāpate koe ni, hau pake teu mai mau ki ofa ki eiki. Amen? Amen? Oua. Owe ai ke hanga e ātakai, owe sia e tau tui pia mo tau ofa ki eiki. Koe mahina koe nina ku kore koe tau heart for the house. Ko ofa koe ki ho tau whare, ko whaam ke tokoni ki fisi. Ki tau a whamiri koe I fisi, ola lele pa whawhawhai ngā ue, whai mo tala noku riringi ange hoku lo tope me he poate ka tek nau tol, mo hanga tau sio lo ki he kao. Koe mahina no ve mā ko whaam koe tau heart for the house koe ia ke tokoni lahi ia, ki he whamiri koe ia te vita pia mo ema mo unga, ki a Filipaini, pea tau luia pe tau tolu pia mo eiki. Hallelujah. Ia taimi ta tau kou kore atu pe ki mo kātaki, hiri koe ni, o whaifoki e nai whakahoko atu e tau training makehe. E tau training makehe, pa ki mo tolu ko ia, o kui ta tau te whito ki Teens mo Children's Church. Teens mo Children's Church. E fuwhia maulahi ki mo tolu he training koe ni, e ongo whakamisnare koe ni, tena I heni I he whalai te. Ai o kamata ia he ono e whiaf, koe ono e whiaf I he whalai te, ono e whiaf kātaki koe ko toki mea mai he ono, koe ono e whiaf e ku kamata ai, talange tamata whaki, koe ono e whiaf e ku kamata ai. Koe ono e whiaf e ku kamata ai, ai polokalama, lere me he ono ki he walu, pea koe aho tokona ki rewa, e lere ia pea mei he walu pongi, lere mei ai ki he taha ho a tā. Ko ia ko kore atu ki he komiti ko ia ai youth committee, ai teens, pa mo Sunday school, but the Christian education, na Sister Fifita, e tuat ka nau tolu, e whai pa mo evangelio. Ka hiri rewa tau maunga ke resko ni mo ki tatari mai pe, ke ki talanoat ka mo tolu brief I he area mahu inga ko ni. Pange ko mene lavet ke, tau whanongonongo ane nai, hau mo au whakaafi he toko I aho sāpate. Talange ta mahata whaaki, hau mo au whakaafi he sāpate. O kui kai ke iaha mea e koe whakawhei mai pe e koe. Whakawhei maha taha ke mo whanonga ke wholofola ai otua, pe kai ke ngata ai, pe tau toki mahatu ko ilo pe iei ni e whio sio akapulu. Ka taki, hau tango whakawhei tau laki mua sio ka sisu, pa ta toki hao sio he mea koe ku ki whakahamu ki ai. Kai ke he koe amanak lele ia te tau lotu, mo tau mateu teu ki ai ke aho sāpate koe tāpua ki lak, o e ngā ue me mea kwhai e ki I ahoni. Kata ko whakaiwi ki o wholofola I he whiawheni, ki toenga taimi, ai ai pia ki taimi te ovai me he walu, ki tuku me mua whenga marie, ko hui ko whaamu ke uhanga o riringat ke te koe, ai whekau tuku he otoa I hoku lo tōpea mo ne whakaamu ki hono kakai I he whiawheni.
Hanga whakataha pia moau ki ho wholofola. Tai tari whiawhia ki nau tolu kotoa pia mea mai he o pia whia whaitu ke iai. Ko lawe i koe tau sifa pa mo mate ak aho pa me fisi na kau mai he whiawhin. Pa mo tau tolu pa ko lawe i ko kai pa mo whanau pa me meripoane. Tony pa mo lovi pa mo whanau me meripoane. Whakataha pia mo e tau mission base ko iei Okalani. O ki ai pa whakataha pia mo Christchurch o tau kau i he whiawhine. Tai tari whiawhia ki mo tolu ki whamri laki o eiki. Mo ki mo tolu ko toa pe i he o pe. Whatauanga me wholofola e otua ke ne tāpue ki na ki mo tolu. Whakai whataha mo ka Filipai pa ka wahe ko ia honoua. Veson te tau ki lue lue te wholofola. Pa ke mui to kanga hei kai e mea whakaamu e otua. Ke ne hanga o whakamanatu ki hono kakai. Pa mo teu ko ia ai otua i e kuanga whakaosi ko e ni. Filipai pa ka wahe ko ia hono wa laua tau e ves hono ni ma, lau mai mo tolu e ves hono no tau lue atu angehe wholofola i he whiawhini ves hono ni ma. Ke ia tek mo tolu ai lo toni ai a foki na ia kalaisi sisu. Kata ke kau ngau mi olunga ki hiri whakidima e whakataha pe kau ngau e me laptopu ke ki ngā hau e mai ke vave. Ves hono ua tolu. Kana ane whakamasiwe siwai e ia o ne to'o kia te ia ai tatau e tāmai o eiki pia whanau ia i e tatau o i tangata. Pia ko ia ko hake aki ia e otua o lahi au pito o ne whaki kia te ia ai huafa o ku maolunga taha pe i he hingoa kotoa pe. Tau lau kotoa vesi taha tolu. Pea ke whakaha e lelo kotoa pe, ko eiki a sisu kalaisi, ke ongo le iai ai o tua ko e tau tamai. Amen. He whiawhini te hoka te utala noa whela vei pia moe, attitude of champion. Hangi mui mai ka tau, attitude of champion. Hangi mui mai ka tau, attitude of champion. Ko e ku tala noa he whiawhini he ku whakaamu lahi ai o tua ki hono kakai, ke tau hanga whakatoka ngai ai lelei me tā puaki o otua, ka kuiai e me aia ke tau whai e ki tau tolu. Pea kou kamata i he whiawhini. Hanga mai kau ki rea tua, i rea whakapritania i he toi Filipai wahe ua vesono ni mau peho no whakarea. Your attitude should be the same as that of Christ Jesus. Your attitude. Koe hanga koia ho'o whakafotunga. Hangi mui mai ka teo. Hanga koia ho'o whakafotunga. Ke hange pe ko kalaisi sisu. Tangi mui whakausi mai ka teo. Koe hanga koia e ku whakafotunga. Ke hange ko kalaisi sisu. Kau eke atu kia koe. O ku whewhe hake ho whakafotunga he whiawhini. Whewhe hake ai hanga koia ho attitude i he whiawhini. Koe attitude koe na ia kalaisi. Koe whakaamuia ai apostolo. Ki he Nuku'alofa Church family. Koe whainga attitude ia te tau ikunai. Hangi mui mai ka te au. Koe attitude ia te mau ikunai. Sai, koe attitude ko ia. Ai ko ia Filipai vahe ko ia hono ua ves hono nima. Ke ia tek mau tolu ai attitude. Ai loto ko ia na ia kalaisi sisu. Sai, koe whakaamuni pa mihe wholofola i he whiawhini. Koe attitude koe na ia te ia, na ane ngauhi ia ke ne hoko koe tokotaha i kuna. O kui kai ke mohe pe ke i kuna, champion. O kui kai ke ta kai holo pe ke ta mo uino molo pe ta champion. Ke hoko koe champion, ke hoko koe tokotaha i kuna, e iaia whahinga attitude ma kehe ia te koe, he ko ia tene ngauhi koe, ke i kunai. Hallelujah. Hanga me kau ki rea tanga ki holo tau he whiawhini. Koe toko taha koe oku iaia attitude te champion. Koe ne sio ana ki he whainga taa, oku wifo e te wakai ana ki ai. Oku i kai holo muia.
O kui kai ka pau o e whai e whakamalohi sino. Pe aha kei he pongi, ha ake fu uha lahia. Ha viri lahia. O kuke ilo kau pentekosi toko lahi, koe naurea eni. Koe taimi kai tō pai eni, me taimi tao. He koe uhi o ku uha lahi, pe o ku alo tahamaki. O kuke ilo tama champion, e tui hono su, tui hono te unga, pe a hopo mai he uha o whakamalohi sino. Koe attitude o e champion. Whanawako, o kuke ilo ai ni ihi koe ku maupare, o ku nau tatau pe mo koe. O kui kai ke ifo e reso ni ka nau tolu. O kui kai whaingo fua ia. Ka o kui ai e attitude ia te ia. Whahinga loto ia te ia. Teula vai pe e au ai whainga ta ako ia. Koe attitude ia o ku whakaamu ki ai ai apostolo he wholofola e otua. Koe ku wheu i he whiawhini. Na e mau e sisu ai whainga loto ko ia mei whi. Hallelujah. Ko soifo ane nai he niusi. Ko ki Filipino koe ko meni Pacquiao. Tau whaafitu eni. Toi hopo mai peke toi fuhu. Peko e eke atu koe ki ai. Ha meu ke toi hawai o fuhu fotu. Koe tau whaafitu eni. Ke fie mau sirini, pe maa Pacquiao ia. Oku tawheki tua e ku paanga aku. He ko milionea au. Ka koe ne rea eni. I missed being a champion. O ko miss iau e hoko ko ikuna. Lahi eksili nea koe ka koe ke ikuna wai. Whakafofa hoku mensi ko ikuna. O ko fie mau pe au ke whihangangai mo e sayaniti ko ia. O ku ne puke e re tahe aho ni. Pia koe talatu koe kia i koe tamau tuki vave. Pe maa Pacquiao ia. O ko tuki mahalohi ange awai. Koe talatu koe kia i koe tamau o ku lere mo unga tala mai Pacquiao ia. O ko tue kakao mo au ia. O ko whai au. Koe attitude ia. Ei kuna. Hallelujah. O kai ke pehema ia ko masiva. O kai ke pehema ia ko mahamahaki. O kai ke pehema ia ko palo parema. O wefo ene sio ki ai. He ku sio ia me attitude of a champion. Ko wheu i he whiawhini. O lahi pe kau fuhulere ia. Hangi mui mega te au. Lahi pe kau fuhulere ia. Kau whia mau e champion ia. Talange tamau ta whaaki, kau whia mau pe champion ia. Ko eke atu, ki he tama koe oku hau. Koe haho kehe pia mo mea. Haho kehe pia mo tama koe fotu. Talamai koe tama koe oku hama. Talamai ia, ko mau kehe ku taha pe itao attitude. Pea tani nei ke rea mai e wholofola ia. O ke ina whakaamu ai otua, ke ne tāpua ki hono siasi. Ka ku pau ke ririu hono siasi ona, ke attitude aku ne o mai. Hallelujah. Te whanongo mai kua pau ke ririu hono siasi ona, ki he attitude ko ia, o ku whakaamu ke i otua. Ka pau ke wakai mahe o peko whanke ki tala noat ke te koe. O ku ke fuhure rei pe koe. O ku ke lei pe ko whaafa peho le re au. Kau ke ile champion, koe tō taha ke whainga attitude ma kehe i loto ai. Pea koe attitude ko ia o ku peheni ia. Koe attitude of a champion. O kui kaite ke championi pea ke toki ai e attitude ko ia. Koe whainga tukunga loto ko ia. Whainga whakawheangainga ko ia. O ku kamata pe ia he poni. Hangi mui mai ka te au, o ku kamata pe ia he poni. Ko talange ko hoku hoa, wheka ngai whea mau whakapaa ngahe ahon. Lahi ngai mea whakapaa ngahe ahon. I rao ia ko peatu kei. Ko taimi ke whaa ke whakameiri. Ko taimi ke whaa ke whakameiri. Hallelujah, sister Anna toka. Ko talange kei, whakameiri ne tā whitu kau mai ki hene. Ko taimi ke tā whaa ki hai. O kui kai ko ha palo pare mai ia. O ku palo pare ma koe attitude kau kia ki taua. Kau meni, kau ki rea te koe. Fu molu ho tala ini ma. Ko taimi ke taala ki uta. Ko whainga attitude ia e tāpua ki. O ku i kai koe tāpua ki a uta. O kai koe tāpua ki ku maun. Ko attitude ko kia koe koe a kune o mai e tāpua ki. Hallelujah. Kau whiwhine. Fulahi pengai kuni maha. Fulahi pengai tala noa. Kei loi ka pau e o mai ha whiwhine ke mo tautu whakataha i he whiawhine.
Ko whainga eti tiu te whewhine. Kia ai whewhine e tuku hake e Amerika. Pea kou maari e ia. Koe whine koe nukui koe family tonga Amerika. Pea koe sioko ko whanonga he gripe e whewhine koe ni. Pea mai he whewhine koe ni. Tuaki mai e fo i ngau e Amerika. Pea ku ho watu kei e kautonga. Koe tuaki upe heni. Fie mau e master. Fie mau hao master. Pea kata ia. Pea pehe mai le vai ia. Fie mau e master. He lahi fo ia ke he vahe. Maha ku tola pe tolungo fulu tupu e vahe. Pea pehe mai ia. O kou high school au ia. Ka kou lau miliona au ia. O kou tāna ke au lau miliona. O togoni ake kakai lahi whaka uri uria. Pea lahi pe lau miliona aku ia. O ke ila ke he whewhine ko ia. Mai kau master. Koe kau master. Aku master i o lunga he. Ka aku tipilori mahala loto ia ko he. O ku master atamai ia. Ka koe ete tiu te koi loto. Koe fuhure reipe. Koe spoti le reipe, o kai ke iai ha champion ni ai. Ko heka mai ane nai ko he enu sila pe tau. Tau re ei hake o sio i he pio karafi ko i o Richie Makoa. O ko hau ko he mepa o sio ko he pe Richie Makoa. Na ku kamata au he whama whangasipi tamai. Holoi mai whama. O ku lere me mui whama koe ke mui whama koe. O ku lere me mui whama koe ke mui whama koe. Pako lere koe whakasipi lere mui a te mui ai fotu. O ku lere atu ia ai. Hala ke sio hata hei ne lere ko ia. Hala ke ilo mai mamani. Hala ke ilo mai he star ko ia. O timi spoti fefine koe anu sila. Ai lere holo a makoa koe i uta he whama. Ilo i ati ko ne mare ei mepe mo eti tiuti ko ia. Kapteni he olo pereki. Koe ne kapteni pe olo pereki. Ri aki he ki fefine mea kotoa pe. Kai hao mui hune tala mai. Whainga eti tiu teteu monu ia ai. Whainga eti tiu teteu sai au ia ai. Kau rea tete koe. O kai ke tau kou afta ki tau tolu. He o la. O tau kou afta ki tau tolu. He mea ko mai e he o tua ki o tau loto. Hallelujah. Sika ta lue mai pe. Pau te ke hanga whatonga e tohi kam Filipai vaheua. Tau ki lavei vawe anga Filipai vaheua. Mo tolu koe o kalanina wako te tapu heni ane po. Filipai vaheua vesonima. Lau mange vesonima ua tolu. Ke te kumau tolu ai lotoni. Ai a whokina ia kalai sisu. Teu ta auto rewa, teu pehepe ko Paula, inu ta auto mai Paula, sio mange Paula. Sio mai Paula. Pako koe ke atu kia Paula. Koe hae whahinga eti tiuti ko ia, uluake wheu ia. Ua, na e mau mei whee. E fui, ai whahinga eti tiuti ko ia. Na e mau mei whee. Ke loto lahi pehe siana. Pau ki tauta mai rewa e Paula. Ki lau hifo ke osi, kau whakamatala atu ai attitude koe nei e te ia. Vesi ono, ua tolu. Tolu. Koe. He ene ta tau moe otua, o whewhe. Ia te ia e mana, ia te ia e mawhai, ia te ia koloa, ia te ia mea kotoa pe. Na ane tukuange kotoa ia. Kai lava ke whakakakato ai attitude whakaotua, ke ne awai ke purpose ai otua ia te ia. Hanga mai kaurea te te koe. Taimi lahi kia te koe pe tahapua kia otua, kovi attitude te ia koe. E iai e ngai saia niti, e iai e ngai pore te ta whianga hangai mo ia. To'o mai koho totonu, to'o mai koe ho sai, to'o mai koe ho ha, ho tuunga, pe ke ha mea kuke malava, pe te to'o mai e kita ia, o whakawhepaki aki, tala mai apostolo, sio ke sempioni, sio ke ikuna, nai kai ke rea ia, nai kai ke omai eia hono tatau, hono mawhai. Vesfitu, ua tolu, kana ane whakamasive sivai eia ia, o ne to'o kia te ia, ai tatau e tāmai o eiki, pea whanau ia. Whakamasive sivai eia ia, kono toi whakarea taha, I kai ke fusi hane to tonu ana. Sasi kau ki rea tia te koe, o ku pehepe ai ikuna, ai championia. O ke ila ka kai koe ku kai ke nau, mau e whainga, e te tiuti koe ni. Te ke sia koe ia nau tolu he Facebooka. Te ke sia koe ia nau tolu he kakai me whakataanga. Te nau laku mai e nau tolu. O ku hanga rewa he mea katoa pe o ku ke o mai, o tala mai e te tiuti a te koe.
Pa te upasa te lau e apostolo ka te koe. Ko tangata pe koe whewhine ulungi a koe. Hei kai te ke ikuna koe, he purpose ai o tua maau. Whanonga ke lawe e wholofola heni. Ne tuku hifo e ia. Ke fusi mai ho totonu. Whewheka pa e fusi e ne totonu. Ke tala mai ho tuunga. Ke tala mai ho hauhaua. Whewheka pau e li mai e ne hauhaua ke te koe moau. Tala mai rewa sisu. Nā ku tuku wange me a kotoa pe. Kau puke ai whainga attitude ko ia. O mai he tamai ke te au. Vesko hono walu. Ua tolu. O ku whepake attitude a koe ni. Me he attitude tangata he aho ni. Ei, ku ilo ia he tatau e tangata. Tatau au moau. Pei kai fusi hono ma oni. Kai ke fusi hono lahi mo ene mawhai. Ka ne surrender ia ke mate. Siasu eiki ku ke ilo ai laka whaka osi ai champion. Pau ke mate hono ki tā ona. Kau te ayatu. O ke ilo ai laka whaka osi ai champion. Ke oange hono kalauni. Ke oange koulaki ai. Pau ke mate hono ki tā ona. Ka ikai mate ho ki tā. Te ke mate he mea ke whihangahanga i mo ia. Kau te aiato. Ka pau he kai mate ho ta ki tā. Te ta mate taua he mea ka whihangahanga i mo ia. Tau te lau mea nge vesko ia hono walu ua tolu. Ilo ia i he tatau o e tangata. Na ane whaka moulaloa i ia. Pea talango fua ki he mate. O kui kai teu fie tō lalo au. O kui kai teu fie ngarivari au. O kui kai teu fie whakamahau. He kui ai peha ku ki i pride. He kui ai peha ku ki i ongo. He kui ai peha. Whanau me ka watau e tari et. Na aku hanga whakamoulaloa i au. Hallelujah. Na aku hanga whakamoulaloa. Ko uto kouto kautang eiki alo ofa mai ki te au. Toko ni mai e o tua. Ke ona iaha taimi te tau fusi ai. Ha tau totono. Na tau fusi ai ha tau hau-haua. Na tau fusi ai ha tau lelei. Whanongo ke rea ku ne ngau e aki. Ko whakamoulaloa pe au talango fua ke u mate he akau. Peo ke ele rea na whahe e kika tau ane awhi. Kai mate hoki tā. He kai te ke au sia e koe. Ai kuna ko teu maau. Ai champion ko ia. O kai ke haku ki tā. Ta siu ke tala noa mai. Tala mai ai hoki tā. O kai ko tama lerei pe au ia tama ofa. Tama whakatoa ki na. O lewa! He tala mai he ta whakafotu ngā. O ku i kai ke ta lava o mate. Hota ki tā. Hangi moi mai ka te hau. Mate hota ki tā. Hanga mai ka talatu he mnuko mate ki tā. Puka mo ui. O ku asi mai he Facebook a. Hau ene ves wholofola anai. O ku asi mai he whahinga kakai u whiohi mo ia. Tama kātaki lahi mo on. Tama lau mahari e rere. Tātai tama tawhaki. Mea lau mahari e rere mon ko koe ia. O, sisu tokoni mai. Tokoni mai eiki. Tokoni mai. Te tātai tama tawhaki talangi ai. Mea kātaki lahi mo oni ko koe ia. Hallelujah. Hanga mai kau talatu e kātaki lahi. Hifaya ki o lunga o tatau mo tangata. Hallelujah. Kau ka hifo ki ho tuunga. Ko rea na mamani. Tangata hambol mo on. O ku hifo ia ki lalo me tuunga koe na kuke iai. Toi ki taha hifo ia. Ke mea kui koe ai anga kai e manu. Taha hifo ki ai. Peane tala mai rewa ia e ia. Kai lava ke mate hoku kita. Kau talango fua ke mate. Hallelujah. Pake whakatoa ngai ene lotu. Ai loto champion na ene pehe. Oua na whai hoku loto. Ka whai pe tau whina ngalo. Peau pe he pe, wow. Pake sirki he ola ko ia. Sirki he ne hoko ko champion. Ves hiva. Mange kau tamai o lunga ki. Whaitanga lotu e kau tamai o lunga ki. Mai. Ves hiva, ua tolu. Pea ko ia ku o hakea ki ia e o tua o lahi au pito. O ne foaki ki a te ia ai huafa. O ku maa o lunga taha pe i he hingoa kotoa pe. Hawangai ki moani kau ki whakau tātai. Hawangai whotu.
Hingoa o fotu. Tangata whakaofofa. Tangata tāpuaki. O kuke ilo a hingoa koe nei ai eiki. Na e kape ia. Na e anuhia ia. Na e hoka taoa ia. A hingoa ko ia. Hangi veso no hiva. Pea hakea ki ia. Hangi veso no hiva. Ua tolu. Pea ko ia ko hakea ki ia e otua o lahi au pito tuma uai. Kai koe hakea ki ai pure anga. Kai koe hakea ki ai tangata. Hakea ki ai otua. O kuke sio he taimi o kuke aluai he attitude o champion faiva. Koe taimi o kuke aluai. E au ia ke tunga koe mate mo one. Ko kananga, ko talanoa mahamani ia. Whielau he kono tunga. Whielau ke hama. Whakamatala mahamani. Kai lue pehe attitude. Koe kulotu ke he ki o tua. Ka iaha mea te ukori ka te koe. Mai ka tau attitude ko ia. Hallelujah. Hallelujah. Pea koe taimi koe nai hakea ki. Ko whawhawhai he ngawe. Koe ai ihe wholofola. Rosi, sake lau ai wholofola. Hakea ki he otua o lahi au pito. Hiki hake pe mei lalo o lahi au pito. Pea toi hoko atoe otua ia ene whakamatala. A ua tolu, o ne foaki kia te ia, lau koto mai ua tolu, o ne foaki kia te ia, ai huafa o ku maa o lunga taha pe, ihe hingoa. Na e tala noa kovi, na e kapea, na e whakamaa ia. Koe hakoa meu pihe ai. O kele tai mu hakea ki ai otua. Pea tala mai, tala noa i hono huafa ona ia. Koe rea ne whai heiki ke te hau. Koe taimi o kuke mate ai. He vesono walu. E toki tala noa i ho hingoa. Pea mehe otua i o lunga. Paspasange ki heiki he fiafini. Te whanonga mea kau aia kia te koe. Koe taimi o ku mate ai hota kita. Koe taimi o hakea ki ai e otua. Koe taimi o ku mate ai hota kita. Koe taimi o hakea ki ai otua. Pea toki tala noa ia. Hoko te veso no hongo fulu ua tolu. Koe uhi ke tuulu. Wow. Ke tuulu tui kotoa pe. Kono toi whakarea taha. Men, te sio ke hau koe ai kakai. E tala no, ani i koe na lau whihi ai a te kohe. Ke lego taimi koe kuke puke ai. Ai attitude of a champion. Men, ko vai ke wholofola e tua ai whakaofo, mo e mohu ko ia e wholofola he whiawhini. Vesta hataha, ua tolu. Pea ke whakaha e lelo kotoa pe, ko e eiki a si suka. Tamai rewa e Paula e apostolo. Ko taimi te ke lue he attitude ko ia. Alu bea si su pea vete e lelo kotoa pe tulu tuiki ai. Ko picture kene amai e otua nei peheni ia. E tulu tui e palo pare maha mo e whainga taa ke te koe. E tulu tui e mea kotoa pe ke whihanga ai mo ia. Pe tenau tala mai koe otua ia te koe. Tenau tala mai ko Jehova ia o kia te koe. O kai ke tau mua ke upapela. O kai ke tau mua ke iloa. Koe tau mua he konga whaka o si. Ke hongo le iai. Ai otua koe tau tamai. Kau aia te kohe, na e uhinga pe e ku mate, kai hakea ki iau e otua. Pea koe hakea ki ko ia, o kai ke tala ho Sione, o kai ke tala ho Steveni, o kai ke tala ho Merepe ko ana, o ku tala ai e nau, whakaofo, mafi, o Jehova o ngai kau tau. Ei, o whainga tā ke mate, but you have to die. Tānge tama ho ta whaaki, amsia koe na ke mate. Hallelujah. O kia kalase ni te maari e ange ia. Mate kala. Mate kala. Pea mooni ai malanga koe ai whaiwhekau e siriana. Pa pe whaiwhekau e siriana. Ia e kau lotu tako lahi. Hoa te kulupulotu. Au kai watahatu he. Koe ngutu lau ia koe tahi ke he atu. Koe loto ko vi ia koe kalasi ke. Aku ke lotu kia hai. Kei te haua taha o huholo ai. Moe kei ngutu lau pe. Pau mari pe. Kai whakamanatu mai e ki. Te kei ke mate. Kei kala pe ia.
O ku ke ilo fei lau. O kai wha fei lau aki hapulu mo ui. He ao sihova. O kai ke fei lau aki ha sipi mo ui. Ke sio he taimu fei lau ha sipi pe ko hakosi o kei mo ui. Tene akahi eia tama fei lau. Tene aka eia maka mui mea. Kua paupe ke mate. Hangi mui mai ka teo kua paupe ke mate. Hiki ni maka kune fie mau e tāpuaki tae mahagurea o tua. Ke tāpe ki na koe sihova. Hiki ni maka kune fie mau a whakaofo mui makehe o tua kia te mono family. Hangi mui mai ka teo hako ke mate. Koe tuai pe e ne homo atu koe ngutu e nia. Awai kiu siwa tu ko whalango te mea koe. Kau pe hea tō pe. Mate ya ka tau sai. Hanga he tama ta whakita ke. Mate ya ka tau sai. Fotu hawange o whatata pia fotu. Tau pe he pe koe fula mi en. E ke taki mani. Hawange o fotu ki he. Tau tu angi mua he whamure mori. Tau tu. Ai tau pe he pe tokoto fotu kau tu pe. Ki fute ange fotu. Fute ange. Fiu hono fei ngai ke fei lau i ka sihova. Kai fute holo pe ia. Fute hiki sia. Fute pore. Fute fie haa. Fute ngai mea ke heke. Whamala mate. Ka hake aki a sihova. Pasang he ki he fia fini. O se kai mika tunga i mua ki miniti ke ki lue atuai. He fia fini. Fute mai he Facebook ka. Fute mai he ki katoa ngai fe. Fute mai lotokolo. Fute mai he mate maatonga. Kai pea fei tuho fute holo ai. Pa tau hau tau toko ki whare lotu. Pea ke toki Simon Sesi. No move. Hanga koe ha raupo ti whare lotu Pea ka pau teke lue. Raupo ti moni whare lotu. Mau lere mai ko ia. Mi malai nau heka mai moe. Taha whanau wako. Ki nendi. Pea ko lotu mai he halama driver loa mai po. Whakaloto lahi pe. Ma wau me koe ki nendi po tanga eiki. Can you give me someone ke share ki ai ho wholofola? Mato whakafoke mea lere. Pea pehe mai rewa he pule. Almo kwa system. Drop moto. Ka mau he kau. Brother. How are you? Mea kau. I think I'm good, but okay. Which church you go to? I'm Muslim. Oh, good on you, man. You're a good Muslim, eh? Yeah, I'm a good Muslim. What do you mean good Muslim? I'm a good Muslim. Oh, I pray 5 times a day. I pray. Drop you off and I go pray. About, brother, look at me. If you die right now, where you going? I don't know. But look at me. I'm glad I know where I'm going. I'm going to heaven. But people believe, do you know Jesus? No. Can I introduce you to Jesus? But can I pray for you? I just want to ask you this question. Can Muslim ave koi ki hevani? I don't know. I guarantee you, my Jesus will take you to heaven. My Jesus. Before I go, I want to bless you before I go. I'm going back to Tongan. But I want you to know, you can't go to heaven. Hello to Atatape. You got to surrender your life to Jesus. Do you have a Bible? You need to help this man. Kinilo yes iso. Opo kita mate ki tau kita. Kau alo. Ko pe atu ki ai. O kai ko peresti ki au, o ko poto pe ma. Ka ko sitai hoku bread oko. I tie my bread. Os mate hoku ma ia oko. Now I have to talk about Jesus. Peko tala no atu he fia fini. Let me close with this. Te ke wa'u mai ke tohi mātiu te wa'u ke he sāpate. Koe ku whehu I. Hanga whe ke ma'u e loto ko ia. How can I have this heart? Hanga whe. Mātiu vai whā. Vesono uluaki
ke vesko ia hongo fulu. This is how you have this heart. Number one, you've got to prepare. Your preparation is important. Ko o mateu teu o mahu inga au pito. Vesono ulaki, lau mange vesono ulaki, ua tolu. Pea na e tataki a sisu e lau marie ki he toa wha, ke ahi ia e te volo. Hanga mai gaurea toi ki te koe. Pea na e tataki a sisu ki he toa wha, e he lau marie ke ahi ia he te volo. O ke keike ia hataha I whareni e tataki ki he toa wha ke e te volo. He ka pau te keike ke lawai e koe ai e a pa whewhea te volo. Ka pau te keike ke lawai e koe lau ai tangata pa whewhea te volo. Iai e toko lahi heni o te keike ta lawai ho takita. O te keike ta lawai I taua. Koe uhi o I kai keke mateu teu koe. Maulere mai ki marapuna ne hubo tanga e kautangata. O mu mana tu kawe ke foki masi isu. Haka whai whikau viriami, pea mo whauolo, pea mo miti ko tanga iyo. Pea ko tanga, koe pāri eka tonga pe taulere whoki masi isu. He mai kautama. E whe paki ngahi mea lere ko talange au. Koe tau mea lere reipe ia. Koe ne motu pe kaina, hei kai. Hau me tau mea lere whe paki. Koe tau mea lere reipe ia. Pea mai kautanga ta. Hau ke pehea ko talange. Ma teu teu. Oku mahu inga. O kia kalasi. Ai champion pe ore ke tuki koe. Kai koe matai champion. Iyo toda ko mo tau he ope hanga ki gata lange ki ai. O kai koe matai champion. Ya kala se ni koe matai champion ia. Ya ki fan ki mea ko ko chawa eh. Kai pe homo ta me homo mai. Ala te me ha ia. Kai te ke ilo ko pe mo. Ko hela mo ha. O fa mai o mate. Nanga tama tau whaaki, o whamai o mate. O kui kai te laulau e mate ia. O kai te toi fute mate. Ki palapare mai lotu e hahoni koe mate kala. Ka ki sifu ke konga uluaki. O kou tokanga au pito. Tataki he lau maria si suki he toa wha ke ahi ia. You can't be a champion without the testing. He kai te ke hoko ke championi, ka orewa ke te si I koe. Whafofa hau ta utu mai, fo I talavou. Tange tamatawa ki mea talavou mon ko koe. Halleluja. Oh, koe ta utu maarita. Oh, ta utu mai koe asione, fifita. Oreva. Oreva ke tau e tuki. E koe le pato pea fo I lau. Eka tui unifo. Eka tui haka unifo ma tai no fonoa. Kau ki whakamata hake au. Hau e fo I status uluaki. Samoa ia ku pehe mo pehe. Hau e status honoua. Ko Ignacia ku pehe mo pehe. Oh. Te whanau I te orita. Ko pehe ku mate hataha. Ko hau ke tangi pehe ai. Kai ke whia mate au ia. Kai ke whia whakatouki lalo au. Ko mo fisi au herea mai. Ko itau hei ke herea mai. Kai pepe a sisu. You want to be a champion? Ke whia hoko te taha I kuna koe. Ke whia mai hake a ki ai otua. Ke whia mau ai ongongo le lei ai otua ia te koe. You've got to die. And that's the attitude of a champion. Sa ko vea te pau mea te hau. Ke te imi lahi ko whaa. Koe mau tautu koe o kalani whai koe ngapa. Ke mea ko whaa. Kipa, ki te renga tāmaki mea ka te hau. Ko tautu whakalongo pe. Tautu whakalongo pe. Ore pe pe hake a whanonga tai whanawhanera. O ku... Ia mea utau kangalahi me kei whaiwhikau tange iyo. Ko tange ko kuloto mate. O te ke mo ui he mo vete kau tautu koe ni. Mate. Kau lava lere ka nau tolu. Mate. He koe kutoi mo ui pe. Lere kau whai lau ia. Hallelujah. Koe mate ko ia. Koe takalu se whai pe e ko sisu kalaisi. Ko siu koe. Siu ke ves hono ua. Tau whakausi mea I ua tolu. Pea hiri ene au kai e aho e whango fulu. Mo e pō e whango fulu. Pea toki fie kahia ia ves tolu. Pea na e hau e ahi. Pea pehe e ia. Ka pau koe. Toma wange ka kuria whakaspe ka to koka te sāpate. Ka pau koe alo koe o tua. Haka mako letu te koe. Si koe toko taha fuaki lahi koe.
Toko tato maari e koe. Si e fu ofalahi na ke whai. Sia ke naurea whai ka koe. Ke tonu hia pe koe. Men. Mea maari e koe whai atu ko champion u tala no atu ki ai. Uke ele kau fuhu le rei. E pehe ia. E tangai aisi, tangai mahawaa, mangai tangai ke hau moia. Kau ke ilo tangata mai whewhine ko si mate hono ki tā on. Hau e whakafo o whae wholofola. Au latu pe kapau koe alo koe oi otua. Panau ngā ngini ki hono whakarea. Kapau koe alo koe oi otua. Koe fu mawhai u kia te au koe ofalahi na whai. Ta konya ko whai koe ke toka i mai. Hanga maka u kire tau ka koe. Ka mate pe hoki tā. Men. Kuka mata ke wakai ke mafi o e otua. Ko rea nia ke te au. He ilo ko he poni. Ka pau e mate pe hoki tā. Ka pau e mate pe hoki tā. Tāne ne ke hake ki ia ma o lunga tahape. Hena e mate hono ki tā. Tāne ne ke whai mea e otua ai. Hena e mate hono ki tā. Paka pe atu ko he wholofola. Kia mea e tolu teu tu kote sāpate. O ke ile whenga teu nane whau. Tolu. Ane vesi hono wā. Angi mui mea tau nane lotu. Angi mui mea tau nane lotu. Nane aukai. Nane mo ui ake wholofola. Foi tolu pe ia. Kua pau ke tuki tangai. Kua pau ke rere. Kua pau ke ako mirimiri sino koe. Koe uhi ke tuki ki tau he whiri. He tuki ki tau he ai. Aku take ilue atu pe. O take ilue atu pe. He mahalohe o tua ko ia. Kui whange fia whini. O whange mi te honga fulu he fia whini. Kana whaamo pe ke tu watu e whekau ke os. Sāpate koe ni te hoko atu ai. E sāpate koe ni. I want to talk to you about the preparation. Ai whainga teu ko ia. E fia whini koe ku lotu pe ke. E ti tiu te champion e fia whini ke mate o tokita. Ka pau ke heni he fia whini. Au te rei ke mate hokita. Tonight is our night. Koe pō pēnio ki tau tolu. Koe taimio ku mate ki tā koe ke te laulau, koe ke te longoa aia. Koe te muwhi laulau e pulu ku mate. Koe te fute ia. Me kus mate ia. Ke ta koni mai ki ka tau tolu. Ka taka ki tō taha kata pēki o lunga he fia whini. Hallelujah. Ka taka tō taha kata pēki o lunga he fia whini. Kung whihui pe ako he pōni he whewhe hake. Aho mo ui he fia whini. Kui ange whituku ke iai. Hallelujah. Kui ange whituku. Whakaukau ange ki he eiki he fia whini. Ki whaamke ki hoko ke champion. He mea ke whihangahangai mo ia. Mea ku ke whakaamu ki ai. Tau lawe mai he fia whini he wholofola he otua. Ai ange honi maki ho loto he fia whini. E o tua mafi. O kou lotu ki te koe e fia whini. Ko tangata pe au koe e fu. Wha hongo i hoku reo e o tua. E ngai taimi koe ki umate ai. Ia taimi o tua koe loto whakai tangata pe. Ngai taimi eiki mahalo koe hikisia. Ko pore. Ka kou vete i ho ao e Jehova. Tuku mua ke ia te au ai lotoni. Ai a whokina ia kalaisi so. Kou lotu maho sia si he pōkoini. Tuku mua ke ia te mau tolu ai lotoni. Ai a whokina ia kalaisi so e o tua. Ka pau he kai te mau e loto ko ia e o tua. Ta koe koto kula noa ai whai whatongia o ku whai. Ka ko humolotu ki afiona. Ke mau hoko koe champion. Tu ke mau mate i he orita o whei lau. Tuku ke mau mate he orita o whei lau. Ka lawa ke whai ho whina ngalo e te mau tolu. Whamore i angi ki mau tolu e o tua. He tapa kotoa pe i he rea. Whawhotunga i whakaukau. Mau mate he lalo kolosi. Na ke peki ai ma ki mau tolu. Tāpua ki e loto kotoa pe i wharen. Ke taulo fu me langina.
Tā poki ki nau tolu ko tō peku wakai mai he o pē si hova. Ke lang ia ho huafa. Ia Kraisi Yesu ko mau whakamo ui. Amen. Taimi taha pong. Te reat me wholofola o tua. Malo apito, God bless. Peace. Kataki pō ki taha mai pē ke tau ki whataha wawe pē, whamore more.